norok bayang kok thaisi thani sanai sini kuya sanjana Debbarmani kok tuyoi niapre je da pohor bai da Bishal borok salaimani ar kol tui rok kok salaimani ar sini pohor Triprani recording rok tung khnamani norok jotono khnajangna niapro da pohor bai da Bishal live themani rok ang ekdom chajakliya jaga bu jaga kaisa topic chajakliya aro sanjanani mama sawo rangma rom yaku yang ke da Bishal bai da pohor le bakpate sanai tima asu public no asu sara bosor borok buino subai phayo borok ki bakpar sanai borok hai borok to jiboni bakpar sagla আর নরংনি গানা সি বড় খাতা তুইনাই খাতা বাই সুইনাই সি হিসাবপত্র যত কিছু খাইও হংকাংকে বাহাইকে নরক রাংমা রমিয়ানি সাইকনারু বাহাইকে রাংন ইয়াগো ফাইয়ানি মাসা সুংসা সি চিনি পারানি চিনি মিজা রাজাপুর কাথালিয়ানি বাইস কাথালিয়ানি সুংসা সি থাङैनाय সি নরংনি ইয়াফাও রাংক্লাङै रियु बाहाइके नरक इ कग्रंनो सारा रांमा रमिया रक नैनाय आसुकी पाब्लिक रंनो तामोके तामो नरक पुलु देनो पाब्लिक रंनो सुइदेनो मुसुदेनो आसुके हाय ताकि दिनो सनरा हाके खगैसाना नाव ननो बा लुकु रक nono khakam jagoi nini bwsano naidi nini bwsano sung hamroi tunani bagoisi asuke kostoke jutono pal okhollainai rang thumai lekha watui hingya satung hingya ar pohora kon to skangni simino norno simit subai to ya bro jotono no bro Tripura radio jaman saborok subai tongo bahaike nung borongni bumung rongno hamya khamaka bahaike borongni image rongno hamya wati sanani naika noro ama haingke ang ekdum tajakliya norong no to pohor Debbarma bai Bishal Debbarma arang no norok sanjana treatment klaibai mani pore bai nei bara ang khanglai tui rupai di ni bu sayap le arang no hai diba arang no norong no tui rupai di ni bu saya arang no borok sani bu tongya turi ni arang no turi tai masana tlangi riano amte ekle bu sayap le borok ha engka ajaga norok ari chini borok no tama sasinai hinu chini borok kichaklai hingsa bu tongo ar lugu bu tongo kisa bonalai tung hamrunani bagisi pal ke donation sanlailai nono rang 10 lakh pangka 15 lakh pangka are ini ne aro comment bui hamya sanai ko bui sasoka norok saya are pohor bai Bishal sabu saya no aro dosok rogu public rok baksa sui hai musu khai public rok tongo borok masa mangai sanai no borok hinai no comment hamya sanai nini bagi hamya sanai nung rang tai pai kha nung rang ubi pai kha haikle sanai no borok enga norok la abti herong no tuisi bono treatment bu pura si khaimaya norok treatment bu pura khlai norok pai ri si khaimaya bahagi nung tai da pohor bai da Bishal English first ni simi last dorobo norong no loge ritangka abose si norok bono kol kaisa si khaimia kol kaisa si tunani somoyo Tripura tunani somoyo Mumbai ni Tripura tunani somoyo norok kol kaisa si borong no haya tamni bagai hai norong no tam sanai ekdom chajakli yang ekdom sanjana ni mama no ar buma bufa to tama sasinai tai aro buni kok khnai thangkana buni lam khnai thangkana aboni bagai tabok borok norok hisabe sak beman kari mani siklai siroble ha bahagi norok sak beman kari kha pura puru babe tongunya si norok thansake ranggoni lai si abis temani sanung rangma romya bohor Bishal kasaro rang chaipikha buni asu subalayo ubolayo borong ni viral deong kha borong ni imtahai rok ore ong chini Tripura sarong te tamni ong knu e imtahai rok ni jarano keni ke thanglaya keni ke hinglaya keni ke subalaya norok ong kha khoksa khongni rang le luktaung jani thang norok khoksa khongni rang bai sinorok luktaung jani tabu asraino treatment bu pura khaya asraino norok hanyu bisinaw tiklainai butharna norok abonga temani thaka sikal matai si kolop sidu huboni sago puno sanjanani sago sikal matai haida bolla system cancer tamu norok bujiya no bujiya hake tok saw no cover de norok pura cover chi ang no khai musu rong no le tai tama sacinai no ha aro tak da pohor bai da Bishal busu regret filong dai tokna boro kap khat prob joli da khat pura pura purini dukhu nam da kabora arla su thangene boro bujo tai hekle su banai de pagla angle no hunliya tai su banani mote tai borok jibon thangi busu su bano su ba yam ta herong no angle bisa khaimali aisi karon borok ni bukhawo dukhu nangoi thaka amte hai su banai rong no norok satrai sogoi khulum tai siklayo norok le tamasa rangsi maron yahu pohor bai Bishal chai bekha o ati dino gaham samong tangnai rong nile bumung kurunyo jesu pano gaham samong tangde hetar rok le no yokhangnai no yokhangnai le yokhagi tongnai norok abrung mai ignore sikhai dai aro buni kok khanawi chinoro ar pohor bai Bishal na asukle hinle ka norok ang ekdom juita jakliya engka norok thani subari thani borong na isu Tripura radio haya saya tongmane pohora kon jekle subatoi Bishal kon jekle subatoi norok thani subai thani da pohor da Bishal subatoi norok thani man subanai tabok norok hai musugok norok na ang norok no arang no phiro biru di hidu do jonta rok sanyap le norok ni loku pukuro bu sanya arang no rupai ding ne ke bu kuno saya tong mane norok si norok bedal kariu
만약에 너랑 만다기 떡하 이제 시각 광내라 집안에 시각하고 오니 것이야도 너랑 스강 하고 너랑 스강 만다기 떡하고 이 거기랑 집안 탕이보 하이 레벨레벨레벨레 어랑바 너로 거구요 너랑 레벨레벨레 엉고 orang no lupsang Honjakmani baru tak terima cik kaliya Pohor bayu bisa lo jujur lagi jauh para hai orang kai musuk suai especially Honjakmani mana ni mama no ang ekdum kena selu bani makan sini ni ya ar kecara bani puroi kena coklat kok sapayo orang video rogo tangi kena nyaji teman hasilnya itu asu hai ke hitar kayo hai dah ui kaham samung butangan yogya norok bai lasi bu punuk jaga ni yogya norok bai hinjaga ni bu yogya hai Enggak borong ni kemukang puroi borong ni klep bukarok puroi buku nang jaga ini sakit nable live video busuk joli jak apa dah Pohor baca Bishal kalau mau isi norong na saksi nata jiban kau tak kaji ini nya kau kai ang norong botol lagi jauh bunyi borok tam ni hai nya bunyi borok lagi tapi norong klep barat itu baca gitu norong tam ni bagai hai klep online lah hai klep salai lah nya norong aku sekong ni rang basi norong isu lup sangu coka hai klep nung arang no jauh ni kau bosot thang mana bani ni pura family de thangai thamana Nini pura gusti de tangi tangmana jibani tangi tamak laga rangbai norong no lukurok hamjagu jirumani jinis lukurok mas raila hanglai norok haini tebu obo nuklai penyai norong no hamdi hangrai di at kayaknya hamu tudi au mak takut cemai sasi sekal mata ini kober sajai apun kobrok hai ani video isu zarotino norok Onte hitar rong tam sana musung comment section tadi ang bisa saja game teh borong no onte borong no sung suba nani butang yetai jiban thangi sung suto suba ya no imtai rong na wa hayang ni sung okran musung game teh suba mani bagai onte borong ni dare onte borong ni bagai sung suba nani sasi kiriu karan sung suba isi sung te ba hayang sadang nai ke bahasa suba mana hino ha no sai kena di bahasa suba mana sung norong no sung suba nai norong no sung no te ba hayang sakang ke sung bahasa suba mana hino sagadi ani kok isu no